Gobbate geerri, haymaanootete marooti, budu albisaano kowiicho xaandoommohu ninke tenne Sidaamu gobba Sidaamu manni hajora malahonna amaalamateeti xaandoommohu. Xaande ka'neentinni Sidaamu konni albaanni lowo sharro sharramanni lowo geeshsha daafure lubbote waagano kaffala woxu wolqano ba'anna sharrama keeshshiyooti qaangayita ikkitanna xa kayinnina tini sharronke tenne yannara albaanni duucha hinge duuchu gashshooti sai geeshsha sharrama sa'noommo. Atse Haile Sillaase zemene mangisteraati sharrammoommohu. Hakkii sa'ne mangiste warooti sharrammoommohu. Sharrammanni dange tenne Iyaadegi gashshooti geeshsha iillino. Kayinni albaanni sa'eyo gashshooti tenne xa'monkenna sharrammeemmo sharrono manna hasi'rate manna xiiwate ikkikkinni ayimmanke mayimmanke woganke lossi'rate qaalenke lossi'rate uminke umonke gashshine mote xa'mooti sharrammaa keeshshinoommo. Tumo qolantukki geeshshite kageeshshi geeshsha iilliteyo. Xa kayina tenne shigiggirete tenne lawuxenni xa Dokter Abiy gashshootira xa'mi'noommo xa'mo dawaro afidhe dawarote xa'monkeno manna xiiwate ikkikkinni uminke umonke gashshirate uminke umonke bahiilenke woganke lossi'nammoraati xa'minoommohuna hakkuno xa'monke higgenna higge mangiste agartiyo dani xa'mi'ne xa'mi'noommo xa'mora albaano tenne Hawaasira 2-3 gubinyite daanno yannara xa'mi'noommo. Xa'mi'neenna amaalante ati Sidaamu malante higgenna higge mangiste agarro daninni xa'mirittoro higgenna higge mangiste uyitaahe mittu gashshaasinchi aannoeta dikkitiyona ati higge agadhite xa'miri yiinohunni hakkoye daninni xa'mi'neenna xa xa'monke tumo afidhe referendemete deerra iillinoommo. Tenne iillineemmohu Sidaamu geerchu beettu gashshootu oosichu meyaati mitte hinge mitto afoo ikkine baalunku hajo ikkiteyota mitte hinge xa'mi'noommo xa'mooti kageeshshi tumo qoltankera chaalte. Xa kayinni xa yineemmohu xa iilliteyonke tennira afi'noommo kaayyora horonsira ninke la'awo ninke afidhiyo ninke afidhiyo. Hattino mayyaate gobbate keeraanchimmate roore keeraanchimma lowo geeshsha hasiissawo hajaati. Ninke gobbate geerri keeraanchimmate hajora daafurraa keeshshino. Albaannino kayi daafurraa hee'neennanni ninke Sidaamu geerri gobba hee'neennanni shiima kawaanna ka'a higgeyooti xa'monkeno gufisse hooggiyo su'mankeno huntiyo. Hakku kalaqammohunnira kayinni gobbate geerri haymaanootete marooti budu geerri gashshootu Sidaami zoone mitte hinge amaalamme tenne keeraanchimmanna ga'labbo abbate lowo looso loonsoommo. Hatti hakko sa'eyo wona sa'inona xa albira ikkannohunnira yineemmohu mannaho baxillunna amaale hooggaori dino. Ninke xa ofolline amaalamme gobbankera may woyyawo may roortawo may injiitawo yitawota xa'mamme injiitawoti keeraanchimmatella yine hasaamboommotenni xa oosichinkera hadara yineemmohu mannu gibbo abbitawori dino. Busha coyira busha loosa bushu coyi busharella abbawona dancha diabbawo. Xa danchate gankera oosichonke ninke gobbate geerri garo moote sokka sayinseemmohu hadara yineemmo. Sidaamu Basho manna dimeexaho giddosiha agurranna wosantanyasi farote xaadaaho nafa wole gare dargiweelo diillaho manna dikisaho. Xa kayinni hakku baalu gateenna giddonke noo manni wole ilama ille ilamme adhine adhamme mitto ikkine mitte hayimaanoote amma'nine mitte qaanfa hee'noommo daafira mitturi bushu qaalaate busha ikkito layinkita kalaqantawonkekki gede alba ikkite sa'eyooti hunteyonkenna bushiishiyonke geeshsha oosichinkeno anfo ninkeno anfoommo. Xa layinkitatti lexxitawo gede manninkera adara yineemmo, oosichinkera adara yineemmo. Sidaamu sharro assehu teo barra dikkiyo, sharramehu teo barra dikkiyo, seeda barra. Xa kowiicho noo gamu manni ilameyokki yannaati, seeda yannaati sharro assehu. Sharro gin kayi babbaxxiteyo hayyo gufidhayi keeshti. Gufidhayi keeshtiyo gin sharro mulla calla gufidhayi keeshtiyo ikkikki mannu lubbo kaffallanna madi'nanna darammanna babbaxxiyo gari dartu tewa calla dikki. Seeda yanna dartu amadame dayino. Kowiicho xa ninke Sidaami sharrooti yineemmo woyte killilete xa'mooti yineemmo woyte afuunni shiima gede assine laa hoongummoro danchaho. Shiima assine laa hoongummoro danchaho yineemmohu ninke dirinke iillinummo gedensaanni la'nayi dangoommori Sidaamu aana shiimare dikkiyo loworeeti. Qodhote sharrono asse babbaxxeyo sharro asse konni siraatira dangi woyte qalaalu didango. Minalbaat Sidaami hizbe affiyotano ikkiro afiyokkihu heerara dandaawona ama beettisi reeshsha goshooshshiyo annu beettisi reeshsha 2022 maarote diri Daayye katami giddo goshooshshiyo reeshsha goshooshshiyo. Konni siraatira dangi woyteno ani sharramoommo sharro ashiima dikkiteyo beetti'ya reyino. Kawii Sidaaminni qaxxale Oromiyu dimbare sayinse marre Sumaalete e'ni geeshsha miqichu techo geya waamamikkinni barahaho gateyohu noona konne tini sharro uurra dihasiissawose yitaawoti ku'u ko'iira heeriwura reehu heeriwura sayisi uye reyino. Heeriwu gin kayi sae sharramiyo sae sharrami woyte mitte qawwe anga amadiyokkiha mitto massaara mitte cuwe mitte billawa anga amadiyokki manni tenne doogora konni tsaraara keeraancho arrishsho xabbeyo arrishsho giddo tenne doogora goofiyotano seekkitine affinoyi. Hakko manni reyino. Gamu daramiyo gamu usuramiyo. Usurameno fulaa ikkiro daramiyono galagale higawa ikkiha ikkirono reyino dikaawo. Kuni baalu ikkannohu maati yiniriha ikkiro Sidaamu sharro callateeti. Mannu reyinolla ikkiina gin kayinni sharro diiggiyo badhera. Sharro agurreno degenne. Techo barri geano reyinayi no. Agurreno dikki. Xa kayi tenne lawuxenni Maganu coyi'reenna mannunko ninke masaalleemmo Sidaamu masaala afirino. Mala afirino, amaale afirino. Masaalle masaalotenni tenne yanna ka'neenna gini kayi konni gashshooti yannara techo tenne lawuxete saatira killilenke aamama hasiissawose yine ka'nummo woyte iilliyorichi no. Mannu lubbono ba'eyo usuruno dayino babbaxxiyori iilliyonke mitiimma iillitiyo. Ikkollana gin kayi ninkera alaamu yinoommori ikkeenna killilenke aamanteenna anene afi ane ane gashshate alaami'ya yitawote oosonkeno reyitanna usurantanna konni geya keeshshino. Xaa geya dangoommo. Xa kayi nooti sharro assitayi usurantu wedelli ejjeetto gobbaannino albaanni konni katamira kaeyo doogimalete gibbooti yineenna baarigaaru kayisiyo mitiimmanni ka'eyo mitiimma qarrinni usuraminohu lowohu settawu manni ali usurameeti Hadiyyaho no. Hakko manni hajano ledo shiima geya doogimalete yitawota tenne tenne faana gannayiti hee'noommo haja la'awo bissanni tinino tirantayitaati ikkitaahu. Layinkita gin kayinni ani Sidaami dagara sayisate hasi'reemmo sokka ninke tenne sharro Sidaamu assi woyte qacce afidhiyota dikkitiyona mayimmasi aanaati sharramayi dayinohu Sidaamuna mayimmasi sharramayi dayino sharro kayi Maganu techo abbeenna aganu bilicci yiinona Layinkita badhera higgaakkiwa daggu woyte anewa agadheemmori tsaxxitu haja callate. Agarreo ane anene agadhota. Mimmito bushiishe ninkera baarigaaru dino. Busha assihano agurro ninke higawa daannona. Busha assihano sorootto yine agurro. Giddonkeno ninke mannano ikkiro wole ilamano ikkiro isi bushano assiha ikkiha ikkiro busha assihu galagale ate giddora daannona aguri. La'ooti so alaama calla la'i. Xa kayi gashshinammoraati. Gashshineemmo woyte ninke federaalete mangiste gobbaanni hinge gashshineemmoha dikkino. Texernet higge federaalete mangistera ikkeenna Sidaamu gini umosi umosi gashshino. Umosi umosi gashshaa woyte kayi Sidaamu asse gashshaati giddose nooha umisihunni alee qole lae seekke gashshawo. Mayira mafte noosi daafira mafte afire degenni. Giddonke noo manni no afa hasiissaati tenneeti. Layinkita gini kayinni qaccete qaccete noohu ani taaga giddo'ya noorichi meexamiya wona giddo'ya noo ani Itophiyu gobbara ikkiyokkiri ikkeenna dikkiyo. Sidaamuno bade afa hasiissaati. Itophiyu gobbara ikkiyori nafa ikkiha ikkiro dawummo doogo aana ninke annu awuruwi dangummo yannara giddo'ya noo manni kisame degenniyona xa mayira kisami yitawo masilleeti anehu. Xaano kisama dihasiissawo. Sorote tini. Xa gobbate geerri koyi gedenira assinanni hee'noommoti alba assinanni hee'noommotino gobbate geerri mine ofolline assinoommo. Gobba battala noonke, base basete gudumaalu noonke, base basete woradu noonke, gashshootu ninkera uminkera Sidaama uminkera gashshootu noonke. Sairono kayinni Sidaami zoone gashshootu noonke. Tenne xa wolaphara ka'ni wari jammarrinku geerru gobbaatilla hee'noommo. Sidaamu bude afirino umisi. Umisi bude afirino. Umisi amanyaate afirino. Giddo noo mancho dikisawo. Giddo noo manchi isiho. Xa kuni beeri beeresewochi ninkera Sidaami giddo zoonenke giddo noori seesankeeti. Kinseere dikkiteyoreeti. Hunneere dikkiteyoreeti. Hunturono mine afidheyoreeti. Woradu woradunku anna afireyoreeti. Xa ninke wole looso loonseemmori dino. Maganitte giddo karsanto ninkera. Haruminke aana beetti aana beettote aana geercho aana ise karsanto. Ise karsanto. Maganuno xa ninkera caabbicho taagankunni nooha fanino doogo uunonke injo ledinonke. Injo ledinohura injo ledinohura giddo atenna ane baxaawano giwaano heeriro hakkoyeno sammine la eeggotena. Atera eeggo Sidaama fita ikkitoyena beetto atera eeggo fita ikkitoye. Halaalu fita ikkoye beetto'ya. Taaga soorrantiyona soorranteenna hanqe geemmohu dinona. Ana ayoottorinona yoottore tiroommohena. Manna masissooti. Mannu hagiidhaare loonso. Beettu mannu hagiidhaare loosi. Xa uurrine hee'noommo base xa Maganu allaalo shalaqu baseeti. Shiimawa shalanqiro boonu mule hee'niro shiimawa shalanqiro boono eatella. Xa taaga shiima gee'ne sholline hongo Maganu albi gatisiyonkena masilleno Maganu halaaleho qolinonkena xa xa tenne sokka sayinsa hee'noommori teo xa ninkera onte teo lee barrankeeti. Gobba hee'noommo. Albinkuno gobba hee'noommo. Geerru gobbate halaale falanni gobbano. Fale kayi Maganu halaale ani falaa noommo. Halaale fale malaa noommo. Anfayireno allaalta tsaafi lophannore tsaafi atera lopha oohe halaale oohe haruma oohe layinkita kayinni tee usurantu zuuri ledora noota wonanni kulte guddiyona ane angano. Macharaartiyo diishsho mitto diqassawo. Macharaarro ikki beetti mitte qaso hatte diiqqawo. Hatte qaso diishsho mitte qaso qansoota mitte dihiiqqi. Hatti diishsho ba'awo. Macharaarro ikki beetti mitte macharaartiyo ikki diishsho mitte qaso diqassawo. Macharaarro ikki beetti mitte qaso hatte diiqqawo. Xa ani atee ledo ledokki noommo anga'ya noona. Xa manna gashshitooti higgetena. Higge mayiteyo ero ani afoommona. Tireemmona. Tiraawo Maganohona. Tirtaaena higgete qoanqi tireemmo. Maganu ledo geerchu tiraawo qege tire galiyo. Ontaa nasse ba'uro xibbe nasse ba'uro. Kuyi alba wole mitte basera xibbenna tonne nasse taashshine ka'neenna roduuwinke soorrantiyota tirre sa'noommo.